Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no nws yog kuv txiv na yom, nws twb los laus lawm, nws muaj 70 ntau xyoo lawm, tab sis nws kuj yog ib tug txiv neeb txiv yaig uas kuj saib tau nej lub neej thiab saib tau cov neeg uas muaj mob muaj nkeeg. Xws li yog hais tias raug dab txeeg dab qus lauj, los yog hais tias raug dab txawv yeeb lauj, es nej ho muaj mob ntau tsav ntau yam es nej ho mus nram mab nram suav los yog hais tias mus nrhiav yeeb nrhiav tshuaj tej ho tsis zoo no los nej txhob poob siab na, nej hu tuaj rau kuv txiv, kuv yuav muab kuv txiv tus xov tooj tso rau hauv no. Nej hu tuaj rau kuv txiv, kuv txiv yeej yuav pab tau nej thiab yom. Yog hais tias nej hu tuaj rau kuv txiv ces yog kuv txiv saib nej yog zoo no ces nej yuav kho, nej thiaj li kho thiab xwb, ho yog kuj tsis zoo no los sis kuj kav liam thiab xwb. Kuv txiv kuj yog ib tug tib neeg uas nws ib txwm kho coob leej coob tug, cov neeg uas nyob ze ze ib puag ncig cov no los cov txhua leej txhua tus paub kuv txiv los nws yeej ib txwm kho txhua leej txhua tus. Ib yam li uas nej cov neeg nyob deb yog nej muaj mob, xws li uas nej ho kho ntau tsav ntau yam los yog muaj mob li qhov kuv tham no los nej txhob txhawj thiab, nej ho hu xov tooj tuaj cuag kuv txiv na, ces kuv txiv yuav pab tau nej na. Kuv thov foom kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab, es nej ho mloog kuv txiv tham txuas ntxiv no rau nej mus saib kuv txiv tham li cas no los nej ho hu tuaj rau kuv txiv tus xov tooj no na. No lawm kuv ib tug laus, kuv los laus lawm, kuv muaj 74 xyoo lawm ces nim no kuv los laus lawm kuv ho lub ib yam li saum lub ntuj lub teb los ho tso ib qho hauj lwm los rau kuv coj los kho tag peb ib tsoom pej xeem nyob rau ntuj khwb no. Tias qhov twg los kuj yog, tias tom Miv teb Nplog teb los kuj yog, Nyab Laj teb los kuj yog, ua li yog peb teb peb chaw lawm. Kuv los ho paub ib nyuag qhov nteeb yog nteeb saub, saum ntuj lawv tso los rau kuv coj los cawm rau ntiaj teb tib neeg no. Tias saum ua neeb ua yaig nim no kuv ua ces kuv tsis yog ua neeb las thaj li tom ntej. Nim no kuv ua neeb ces kuv ua saum tus ntxuam xwb. Tau tus ntxuam coj los ua, tau tus ntxuam tus riam, tus ciaj, tus txiab mas yog txiab txiav ntawv xwb. Kuv cov cwj neeb ces yog ua ntawd xwb. Kuv li kho rau ntiaj teb tib neeg no lawm, los txog rau sawv daws tias tus tsis muaj siab los tseg, muaj siab los nej ho hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv li ho pab. Mus rau saum tias tus mob muaj dab ntuj dab teb, dab qaum ntuj, dab ntiaj teb, dab qhov zeb qhov tsua, qhov zeb qhov ntoo, tej niag mab sua mus rau saum tej Hmoob, tis siab tsis zoo luag lam ua txawv yeeb los yog luag lam ua khawv koob los kuv kuj pab tau huv si. Tej hais tias nws ho qaug dab peg los yog nws ho vwm los kuv kuj pab tau huv si. Kuv kuj pom txij twg kuv kuj paub ua los txij twg. Ziag qhov kuv saib tsis tawm ces kuv li kho tsis tau, kuv saib tawm kuv kuj kho tau tag huv si lug lug li xwb. Tias hais rau ib tsoom sawv daws niam txiv, tias sawv daws me tub me nyuam tus, hais tias kuv tus tub ho muab thaij tuaj sawv daws pom sawv daws saib. Twg nws ho tsis pom lawm, xwb pem tus ho pom lawm, nws ho muaj mob muaj nkeeg hais tias nws ho twg los li ho hu tuaj, hais tias hu tuaj rau kuv tus tub, tus tub nws li tuaj kuv ces kuv niag los laus kuv tsis paub dab tsi. Yog no nws hu tuaj rau nws lub xov tooj cua ces nws li hais kuv li tias yog leej twg los nej tsuav tsum hais lub xeem os. Ib yam peb yog ua neeb ua yaig, nim no cov hluas no lawv tsis muaj ib txhia tsis paub. Peb ua neeb ua yaig ces peb hais tias los tuam los lwm, los sab los xwm los mas los w no na. Mas peb hais ua li tab mas ib txhia mas peb hais tias los tuam mas tsis paub los lwm tsis paub os. Ces cov paub ces paub, cov tsis paub ces nej tias tus ib tus ob, tus peb tus plaub no na. Mas kuv li paub nej tsum hais, nej hais nej lub xeem thiab, tsis yuav nej lub npe os, yuav nej lub xeem los tus los tuam los lwm ua li hov lawm, nej qhia tuaj li kuv saib kuv tau xwb. Ces tsis haum los puj tsis tseg, ho haum lawm los nej li ho muaj xaus tuaj los kuv kuj muaj leem tuaj kuv pab tau kho tau nej los sawv daws muaj dag muaj zog, sawv daws tus tsum tus nyob rau lub teb chaws twg los yog tawm ua li, tawm kuv lo lus hov ces nej ho hu tuaj los kuv twb tsum pab tau rau sawv daws. Rau lub qab ntuj khwb no peb sawv daws nyob lom zem qab ntwg, muaj dag muaj zog. Kuv tsis yog hais tias ua li luag tej hais tias ub yuav yuav npaum ub npaum no nyiaj txiag, kuv li kho, tsis yog ua li na. Luag lub ntuj lub teb tso kuv los cawm rau peb ntiaj teb tib neeg no xwb. Tias tus xav tsis tov los puj tsis tseg, xav tov cev tsawg txheeb los kuv yuav tsawg txheeb, tsis cev los kuv pab, kuv pab tiag tiag li xwb. Pab rau sawv daws hais tias muaj dag muaj zog, tus haum lawv los lawv ho nco yus tshav ntuj rov tom ntej, ua yus tsaug los kuv yog yog lawm. Ces hais no rau ib tsoom me niam txiv pog yawg los rau me tub me nyuam sawv daws paub, yog ua no xwb.